Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tib tsoom saib tsoom mloog sawv daws, ho tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab tshwj xeeb mus dua ntawd no ces yog nej cov ua txij ua nkawm los yog cov txij nkawm tab tom sib sib hlub sib sib tshua nyob rau lub yeej ceeb tam sim no ces nej los koom kuv nyob rau daim video no thiab. Los ntsib nej nyob rau lub sij hawm no no ces kuv coj peb mus tham txog ntawm Ci lub neej, Ci thiab Meej nkawd lub neej tias vim li cas tiag nkawd ho sib nrauj sib tso lawm es qhov tseeb qhov meej yog li cas tiag tiag tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Thiab tsis tas li ntawd peb kuj tau hnov Ci los tham rau nyob rau saum ntuj online txog ntawm Ci lub neej hais tias tam sim no Ci lub cev los yog Ci ntawd kuj muaj me nyuam lawm thiab. Es tsoom fans lawv kuj nug nug tias ua Ci tus me nyuam ntawd Ci puas yug li ub li no, ces Ci kuj los teb qhov tseeb qhov meej hais tias Ci kuj yuav los npaj siab los yug thiab no na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb twb pom qhov tseeb qhov meej txog ntawm uas Ci thiab Meej nkawd lub neej mus tsis tau li qhov Ci piav nyob rau saum Ci tshooj YouTube tias ub nkawd lub neej ces thaum pib ces kuj xav tias yuav mus koom ib txoj kev koom ib txoj kab koom ib txoj hlw tau, tab sis ua lub neej los txog tog li no tau ib niaj los ib xyoos no, zoo li tias Meej thiab Ci nkawd no ob lub siab xav tsis sib thooj, xav tsis sib xws lawm na. Ci kuj xav ib qho, nws kuj xav ib qho. Tsis tas li ntawd los zoo li hais tias tsis yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog lawm ces txiv txais nta dab tsi ntawd xwb ces zoo li tias Meej los Meej yuav yuav Ci los txog tav no zoo ib yam dab tsi os ub tsis sib haum. Hais txog ntawm lub neej tiag tsis sib haum, hais txog ntawm txoj kev hlub saum txaj saum chaw los ua cas zoo li tias tsis txaus siab lawm no. Xav tau tus tshiab li qhov Ci hais tias Meej los Meej kuj mus muaj hluas nkauj tshiab lawm thiab no los mas lub neej no mus tsis tau lawm ces yuav muab sib nrauj sib txhem ces nkawd thiaj sib nrauj sib txhem li qhov Ci los tham qhov tseeb qhov meej lawm tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na. Mas qhov pab li no loj nyob rau ntawm nkawd lub neej no tsoom kwv tij Hmoob sawv daws raws li qhov kuv saib kuv pom no mas ub tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, qhov laj lab mas los txog rau ntawm txoj kev nyob rau pab cub pam no ces muab xum thiaj rau ntawm lub neej tiag ces yog los rau ntawm txoj kev khwv noj khwv haus ua ntej tshaj plaws os no tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Dhau qhov ntawd mus ces yeej muaj xuas mus rau qhov tias uas nim no Ci lub neej li qhov Ci hais tias tam sim no xav kom tau tus hlub hlub yus xwb, xav kom tau tus hlub hlub yus xwb txhob mus ntxeev siab rau yus, txhob mus tham hluas nkauj lwm tus. Qhov ntawd ces peb pom Ci pom rau tias Meej mus tsis hlub Ci lawm, Meej mus tham dua hluas nkauj tshiab muaj tus tshiab lawm ces ua li no ces ua rau Ci no twb tu siab tsis xav nrog Meej ua neej lawm ces thiaj sib nrauj sib tso los na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Qhov no kuj muaj xuas thiab tab sis nyob rau pab li tom qab lawm os tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Mas peb pom tias lub yeej ceeb tam sim no txoj kev khwv noj khwv haus na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, nej cov poj niam mas kuv hais tas lus rau nej, nyob rau ntawm uas nim no Ci lub neej nram ntej qhov no kuv kuj tau muab uas tus kwv tij Ntxhoo Daim Duab coj tso me ntsis phwm pes kas uas tham nyob rau saum ntuj online xwb kuj tsis muaj nws kib los nws mus moos yuav mus coom tis li cas na. Nyob rau saum lub neej tiag tiag mas nej cov poj niam na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, yog nej mus yuav tau tus txiv, tus txiv ntawd tsis tshua zoo nraug los tus txiv ntawd tsis tshua, nim no zoo li tias muab los xum thiaj ua ke kiag uas tsis tshua sib phim los mas nws tsis tshua phim koj heev, koj zoo dua nws los yog cev nqaij daim tawv no, tus ntawd yog tus hlub koj tiag, tus ntawd tus hlub koj tiag thiab nyiam koj dua, nws thoob them rau koj thiab nws yuav phab nyaj nyam ua txhua yam rau koj, nws ub tau koj dua na. Tus no nej phab nyaj nyam kev cia hlub nws cia na. Zoo yam tus kwv tij Ntxhoo no lub neej nram ntej ntawd peb kuj pom tias ub nws kuj los hlub nim no Ci kawg nkaus li thiab nkawd kuj los koom ua lub neej muaj ob tug me nyuam no na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Ces qhov no ces qhov peb kuj pom tau tias txawm nws me los nws muaj lub siab hlub tiag na. Es nej cov ua poj niam nej tau mus ntsia txoj kev hlub tiag, yog tias nej ntseeg, nej xav tau txoj kev hlub tiag zoo ib yam Ci tham no ces kuv ntseeg rau tias Ci lub neej nram ntej ntawd Ci yeej ntsib tus hlub tiag lawm na, tab sis Ci ho tsis txaus siab rau Ci tus txiv ntawd Ci thiaj mus nrauj mus yuav Meej. Ces txog niaj hnub no ces tus uas yus nyiam ntawd nws ho tsis nyiam yus ces zoo li lub ntuj rov qab kiv txoj kev npam kev khaum rov qab raug yus dua thiab xwb na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Nej saib seb puas zoo zoo li no na. Mas nej cov poj niam nej ntshaw tus hlub tiag, tab sis thaum nej twb ntsib tus hlub tiag nej ho muab nrauj pov tseg, nej ho mus caum tus laib, nej ho mus caum tus quav dej quav cawv quav nees, tus ntawd nej ho mus nyoog nws na. Nej cov poj niam mas txoj kev uas tsis sawm zoo thiab txoj kev uas nim no npam kev khaum mas zoo li no na. Yog nej ntsib tus txiv twg uas nws hlub nej, nws follow nej, nws ua txhua yam rau nej, nws uas ub tau nej no ces nej hais tias tus txiv ntawd ces tus txiv ruam ntag, kuv tus txiv mas ruam tshaj plaws nyob tom vaj tom tsev mas kuv hais dab tsi mas nws ua dab tsi xwb, ruam npaum no mas kuv deev hluas nraug twb tau na. Nej muab lub siab phem no coj los rau li no, tab sis yog nej muab tus txiv no nrauj kiag, nej xav tias ub tus txiv no ruam dhau tsis txawj khwv noj khwv haus li, ua cas neeg ntiaj teb mas khwv noj khwv haus ib xyoos ntawd mas lawv sij pauv lub tsheb, kuv muab tus txiv no ua cas yuav ruam, lawv muab nrauj kiag pov tseg mus yuav kiag tug kom ntse. Tus ntse ntawd ces kuv hais rau nej tias lub yeej ceeb tam sim no nej mus yuav tus ntse ces yog luag tus xwb, tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, yog zej zog tus xwb na. Nej mus yuav kiag tus muaj nyiaj los nej mus yuav kiag tus zoo nkauj zoo nraug ntawd, tus ntawd ua hluas ne, tus ntawd ua hluas quav yeeb quav tshuaj quav dej quav cawv, tus ntawd no ces nej ho mus nyoo kom tas nej lub txim nyoo lawm ces nej nyoo txog kawg lawv tsis yuav nej, nej nyoo tsis tau nej rov qab los ua poj nrauj na. Qhov no qhov tseeb qhov meej nyob rau ntawm lub neej tiag uas nej cov poj nrauj nej cov poj niam tam sim no ntsib qhov npa has no los 100 leej ntawd ces yuav tsum muaj 99 leeg mus ntsib txoj kev no. Mas poj niam mas poj niam tsis sawm zoo, poj niam yeej nyiam mus tiv hniav ntaj hniav riam mus tiv qws mov mus tiv nrig. Tsuas yog poj niam uas nim no nyiam lawm ces poj niam yeej mus tiv qhov ntawd. Peb thiaj pom nyob rau saum ntuj online txog tias qee leej ces cia li mus tiv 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 tej tug txiv quav nees quav tshuaj ntawd tawm tsis tau lawm ces muab tua tuag vim yog poj niam lub siab zoo li no. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, nej los khub khuab, nej los khub khib rau nej lub neej tiag, nej cov txij cov nkawm tseem muaj lub neej zoo zoo ua na. Txoj kev sib nrauj tsis yog lam tau lam nrauj na, yog tias ua lub neej tiag zoo sib nrauj npaum nej ces peb cov no sib nrauj tas lawm na. Sib nrauj tas lawm tab sis xav mus tob tob xav mus deb deb, tsheej pab me nyuam, tsheej pab me tub me ntxhais, ho muaj dub nciab cuag npaum li cov niag uas nceb lauj qaib nyob rau ntawd, yog koj tuag kiag koj nrauj kiag lawm lawv yuav ua cas? Qhov no qhov hnyav nyob rau ntawm lub neej es nej thiaj pom qee leej tias quaj quaj saum ntuj online tias txom nyem ua luaj, tus txiv los tus poj tus sev no siab phem npaum li no ua cas ho nrauj tsis tau. Ces yog lawv xav los ntawm qhov no na, es txoj kev nej yuav muab ib tug txiv no nrauj tsuag tsuag tas yuav mus yuav ib tug no tsis zoo tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na. Luag tej laus piv txoj lus tias lus zoo thawj nrug, yus tus txij tus nkawm zoo thawj tug. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, 100 feem pua ntawd nyob rau ntawm qhov 80 los 90 feem pua zoo li ntawd na. Tsawg kawg nkaus uas koj muab koj tus txij tus nkawm no nrauj tas koj mus nrhiav tau ib tug tshiab kom zoo tshaj nws na. Los tsawg kawg nkaus koj muab koj tus poj niam los koj tus txiv no nrauj pov tseg lawm koj yuav mus nrhiav kom tau ib tug tseem haib tshaj nws, tseem muaj nyiaj thiab tseem zoo nraug los yog tseem uas nim no txawj khwv nyiaj tshaj koj tus txiv qub tsawg kawg nkaus na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Feem coob ces koj mus tau luag qub, feem coob ces koj mus tau luag li. Qee tus twb yoov twb ntiaj qe tsis txog lawm los koj qhuas qhuas koj mus txog koj cia nthos koj cia yuav mus txog kawg lub neej puas sis zoo yam nim no Ci lub no na. Thaum xub thawj peb kuj pom tias Ci thiab Meej nkawd kuj tsis yog tias nim no yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog lawm, nyias yeej muaj nyias lub neej los lawm, xav tias nkawd lub neej ib leeg zoo yam lawm xab lawv ua nam ib leeg pha ib ntsug rog muaj ceem kawg meeb nrov nrov tes taw tu tas los ntshe nyias yuav txawj muab nyias lub siab phem nyias lub siab uas tsis sib haum xeeb ntawd cuam pov tseg sib zam kom tau, tab sis tsis yog li ntawd. Nkawd phib xuj rau peb hais tias cov mus ua ib zaug neej los lawm no ces lub siab yuav nim no phem tob na, lub siab yuav ua tsis tau tob na. Ces thiaj pom tias nkawd lub neej no rov qab sib nrauj sib tso yam hais tias nyob rau saum ntuj online li qhov peb pom ntawd na. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, nej cov saib nej cov mloog nej cov ntawd nej xav li cas, nej puas pom li qhov kuv pom no thiab nej pab comment rau qab no na. Ces qhov no hais txog ntawm lub neej sib nrauj nyob ntawm Ci thiab Meej nkawd sib nrauj zaum no no ces kuj yuav tsis yog hais tias nyob rau ntiaj teb no yuav muaj Ci xwb no. Nyob rau ntiaj teb no txoj kev ua poj nrauj poj ntsuam poj tso nyob rau ntiaj teb no yeej muaj thoob qab ntuj na, kom tsis txhob xav nqaim nqaim, tsis txhob lam mus quaj quaj qw rau tej tsav him, yus lub hlwb no cia li xiam yus cia mus ua tej yam tsis zoo rau yus lawm thiab na. Txoj kev ua poj nrauj poj tso no nyob rau lub neej tiag nyob rau peb zej peb zos los peb yeej pom qee leej tias ua poj nrauj txog lawm ib niaj ob tom na, qee leej ua poj nrauj mus txog qhab ces cia li tuag kiag kuj muaj na. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, qhov no ces yog ib qho kev xav nyob rau ntawm lub ntuj dav dav thiab no. Txoj kev ua poj nrauj no ces kawg li no lawm thiab, tej zaum ntshe tim yus daim ntaub thiab los yog tim yus txoj hmoo thiab los yog tias yeej yog tim yus tus kheej yus nyiam coj li ntawd yus thiaj tau lub neej zoo li ntawd thiab no na. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, peb kuj pom hais tias ub tam sim no Ci kuj los sawv nqug im nyob rau saum ntuj online mus saib rau Ci tshooj YouTube, Ci nco txog rau Ci lub neej qub qab kawg nkaus na, daim duab banner los kuj rau Ci ob tug me nyuam ne, daim duab profile los kuj rau Ci ob tug me nyuam. Txhais tau tias nyob rau ntawm Ci lub neej tiag tiag, Ci tseem khuv xim, Ci pab niam tub los pab txiv tub lub neej dhau los ntawd khuv xim heev na, khuv xim heev tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Khuv xim tseem tshaj ib thooj kub na. Ua rau nej li ntawd phib xuj rau peb hais tias lub neej tam sim no, Ci ua tam sim no tsuas yog lub neej uas lawv hais tias lam tau lam ntho ua lawm xwb, tsis yog lub neej muaj paub maim, tsis yog lub neej uas yuav mus kom txog paus txog ntsis, ua lub neej los txog tog li no thiaj muab sib nrauj sib tso yam hais tias tsis khuv xim. Lub neej tiag tiag yog lub neej, peb tag kis lub neej tiag tiag lub neej niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog ua ntej ntawd uas Ci muaj ob tug me nyuam ntawd. Qhov no phib xuj tau tias nyob rau ntawm Ci tshooj YouTube, Ci cov Facebook, Ci cov profile ntawd muaj Ci ob tug me nyuam nyob rau ntawd na. Qhov ntawd yog ib qho chaw dai siab, ces thiaj li qhia rau peb cov ua niam ua txiv ua neej ua nus los yog nej cov me tub me nyuam hais tias txoj kev nej yuav nrauj nej tus txiv tus txij tus nkawm kom nej khub khuab los kom nej nkag mus kom tob tob ti pem lub ntsis hais tias tsim nyog nrauj lawm los tsis tau tsim na. Yog hais tias nej mus tau tus txiv quav yeeb quav tshuaj li qhov kuv tham ntej ntawd tias quav nees quav dej quav cawv yeej hais tsis tau lawm, koj hais ntau yuav muab koj tua tiag tiag lawm xwb, lub neej yeej tsis txhem ces yeej kawg tuag ib hnub no ces nej muab txhem na. Ho yog tias lub neej yeej tseem tshuav qhov zoo ua, lub neej tseem tshuav qhov zoo khuam, kav tsij khuam, muab tej me nyuam no ua chaw uas nim no dim pa, muab tej me nyuam no ua chaw cia siab lam nyob na. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, nyob rau qab ntuj khwb no koj pom qhov twg muaj ib khub niam txiv uas zoo tshaj plaws? Tsis muaj, tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Nyob rau ntawm lawv vaj lawv tsev, lawv npog lawv tawb quas de, nyob rau ntawm lawv lub neej tiag, lawv npog lawv txoj kev lwj siab lwj ntsws xwb. Kom nej cov ua niam ua txiv, nej cov ua neej ua nus, nej cov muaj cuab muaj yig zoo zoo, kom nej xav txog tej no thiab na. Es lub neej thiaj li yuav tsis muab sib nrauj sib tso, sib khuam mus lawm ob peb tom no, yuav poj nrauj poj tso los ib ob tom no. Twb xav hais tias mus lub neej kawg lawm rov qab los nrog niam txiv nyob, niam txiv xav tias me ntxhais mus zaum no ntshe yuav mus lub neej kawg, ob peb hnub rov qab pom rov qab los no ces kaj peb pha lab khoom uas nim no yus niam yus txiv tas li na. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, nej cov ntxhais yuav tau xav li no thiab, tsis yog tias txoj kev sib nrauj sib tso no yuav yooj yooj yim li lub siab xav tias tsis nyiam ces nrauj, hnub twg nyiam ces yuav ces yuav. Txhob xav lub siab zoo li, yog xav lub siab zoo no ces lub neej mus tsis nto ntsis na. Ib xyoos no ces yuav yuav txiv los ob peb zaug, ib xyoos no ces yuav nrauj txiv los ob peb zaug, qhov no pes pais tsis tau. Txoj kev yug los ua neeg nyob rau ntiaj teb no, koj yuav tsum saib koj tus kheej kom muaj nqis thiab lwm tus thiaj saib koj muaj nqis os tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na. Ces tham no rau nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij, nej pom li cas los pab comment tuaj thiab. Kuv ntseeg rau tias Ci tseem khuv xim txog ntawm Ci lub neej yav tas los heev na. Lwm xab phob kuj yog rau ntawm Ci ob tug me nyuam na. Ci ob tug me nyuam ub Ci tshua heev nyob rau lub yeej ceeb tam sim no na. Lub neej mus tsis nto ntsis, lub neej mus tsis kawg no thiab ces xav saum ntuj ti hauv av, hauv av ti hauv qab hiav txwv los ub yeej tsis cuag yus ob tug me nyuam lawm na, tsis cuag yus ob tug me nyuam. Qhov no qhov tseeb qhov meej qhia rau nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij kom paub tseeb hais tias sib yuav tas lawm ces yus nplooj siab ces yus tus txiv ces nco tha nab yus tus txiv xwb os. Tab sis qhov yus dai siab thiab qhov yus tshua tshaj plaws thiab yus hlub tshaj plaws ces yog yus cov me nyuam no xwb mas. Yus cov me nyuam ces yog qhov tseem ceeb rau yus lawm xwb es qhov no thiaj ua rau yus ua txij ua nkawm thiaj sib nrauj tsis tau ces yog los rau ntawm cov me tub me nyuam no xwb no. Ho hais txog ntawm pob diaj uas Ci tus kheej los yog tias txog Ci lub neej uas tam sim no nkawd sib nrauj sib tso zoo li qhov peb pom tias Ci thiab Meej nkawd no tsis sib yuav lawm ces Meej kuj rov qab mus teb chaws Nyab Laj lawm, Meej yuav mus nrhiav ib tug nyob rau teb chaws Nyab Laj nrog Meej ua neej, es kom Meej ua lub neej thiaj li yuav tsis nyuaj siab rau Meej. Ho yog Ci los Ci los nyob rau tom nrog Ci niam Ci txiv nyob rau tom vaj tom tsev lawm, yog tias tom ntej no yuav ntsib tus zoo mas yuav, tsis ntsib los kuj tsis ua cas, tab sis nyob rau qhov tseeb qhov meej Ci lub cev no tsis tab seeb lawm ntag, muaj me nyuam lawm ntag no Ci kuj tau los teb rau tsoom fans sawv daws tias tej zaum Ci yuav yug Ci tus me nyuam no tsis sib haum ces tsuas yog tias yus cov laus xwb, yus ua niam ua txiv xwb, me nyuam ces zoo daim ntaub dawb na, tsis muaj qhov txhaum nyob rau hauv, Ci yuav yug thiab. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, qhov no ces yog yuav muab tham raws li dab kev cai lwj choj no ces lawv tsis pub muaj kas uas lawv tias muaj me nyuam ntaus pov tseg no. Kev cai lwj choj kom nej cov ua kwv ua tij los nej cov ua nkauj ua nraug nyob rau lub ceeb ceeb tam sim no tias tsis tau sib yuav, nej nyob ua ke ntau muaj me tub me nyuam nej coj mus, lawv tias ntaus me nyuam pov tseg na yom. Qhov ntawd yog nej ntaus nej txaus siab ntaus lawm me nyuam pov tseg lawm, los yog tias nej muab me nyuam kaus pov tseg lawm, yam tias tsis muaj plaub muaj lus tsis muaj xaiv no ces kuj tsis muaj npa nham no. Tab sis yog thaum nej kaus me nyuam pov tseg lawm, uas lawv hais tias koj mus muab koj tus hluas nkauj tus me nyuam kaus pov tseg los yog tias koj tsis txaus siab yuav koj tus poj niam hluas nkauj ntawd, koj npam qhab kom muab koj tus hluas nkauj ntawd tus me nyuam kaus pov tseg no ces qhov ntawd thaum nrov txog uas tsoom fwv lawv los yog nrov txog txheej hlob lawv lawm, nrov txog kas cov tab uas npab lub am naj kas pub khoom npab lawm ces lawv yuav dam nres raws li kev cai lwj choj ces thaum ntawd ces muaj txim os no tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Mas hais txog ntawm Ci tus me nyuam no yog qhov zoo tshaj plaws li qhov Ci hais yuav tau yug na, yuav tau yug yog tias muaj tiag tiag, yog tias tsis dag, yuav tau yug rau ntawd li kuv hais ua ntej ntawd tej zaum Ci yuav txoj hmoo thiab na. Qee npam ces nyob rau ntawm lub neej tiag peb yeej pom qee leej poj niam los qee leej txiv neej na, yuav poj niam tas ces nrauj tus no yug tau ib tug me nyuam, nrauj mus lawm lwm tus, yuav tus los yug tau ib tug, sib sib cav sib ceg tsis haum nrauj mus lawm thiab. Mus yuav ib tug niam tshiab los coj ob peb tug me nyuam los ntxiv yus pab no yug tau ib tug nrauj lawm thiab. Ces zoo li tias zoo ib yam li cov noob zaub, yus muab yus cov noob zaub tseb puv teb na, ces zoo li tias yus muab yus lub neej no yug me nyuam puv zos na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Qhov ntawd peb pom tseeb qhov tseeb qhov meej lawm. Ces qhov no thiaj ib qho npa nham rau nej cov ua kwv ua tij los nej cov ua nkauj ua muam na, lub neej zoo no tsis neb nam rau nej ua tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Qhov no yuav kais pes pha lab rau nej hnyav na. Nej cov ua nkauj ua muam mus yuav txiv tom ntej ib kauj ruam tom ntej los nej rov qab los, yog nej rov qab los nej lub cev dawb huv huv los nej lub cev tes dawb tes npliag ces qhov ntawd kuj yog ib qho hais zoo rau nej os. Tab sis yog nej mus lawm, mus lub neej lawm ib zaug lawm es los es tsheej plab me nyuam, los yog tias los es tsheej ib ob tug me nyuam los nrog nej nyob tom vaj tom tsev, los nrog nej niam nej txiv los niam tais yawm txiv nyob tom vaj tom tsev kuj hais qhov no kaim pes pha lab rau nej txog qhab hais tias yus tuag kiag na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Kaim pes pha lab li cas zoo ib yam tam sim no ci tus no yus tsis yug los muaj lawm na, yus yug los kaim pes pha lab os na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Yeej yog yus tu mas lwm tus yeej tsis ua kiaj khoob mas tab sis yuav kaim pes pha lab rau yus hais tias ua cas ne, cas ob hnub loj tuaj ne, zoo li ntawd. Lawv yuav nug txog tias lawv txiv yog leej twg ne, zoo li ntawd. Peb Hmoob mas coj li ntawd, hnub ces lawv tias ub txiv nyob Nyab Laj los li ub li no li pem li nrad li qhov peb pom saum lub neej tiag. Ces qhov no yog ib qho qauv peb twb pom tias tso tej me tub me nyuam ntawd ua ntsoj ua ntsuag, muaj txiv tsis muaj niam, muaj niam tsis muaj txiv no twb yog ib qho uas nej pom nej tu siab thiab nej uas nim no txaus hlub lawm na. Qhov no nej twb pom li no lawm nej tsis cam pes yuav mus muab qhov no coj los kawm ua ib qho kev ua rau ntawm nej lub neej na. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, qhov no tej laus tej niam txiv tej laus tej pog tej yawg ntuas nej mus ua neej tias mus ua lub neej sib sib hlub, tsis txhob tias mus lawm ob peb hnub yuav rov qab nrauj txiv, yuav rov qab tso lub neej pov tseg rov qab los ua no hluas nkauj dua. Qhov ntawd lawv thiaj ntuas nej ua ntu zus os cov ntxhais sawv daws na. Mas peb pom rau tias nyob rau ntawm ci lub neej yog tias ci tus me nyuam no yug los mas yog ib qho zoo os, yog ib qho zoo tab sis yuav kaim pes pha lab li kuv hais ntawd na. Yog kaim pes pha lab qee npam pes nyob rau ntawm peb Hmoob txoj kev cai ces yug rau tub ces tej zaum ntshe tus txiv yuav tuaj coj mus lawm thiab lauj li ntawd na kuj muaj. Ho yug rau ntxhais no ces qee npam ces tus txiv tias ntxhais xwb ces ob hnub ces yuav mus lawm tom luag ces cia niag niam tu niag niam lauj. Li ntawd na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tsis nooj niam qhov no lawm nyob rau ntawm peb Hmoob lub neej. Ces qhov no ces yeej yog qho pas des uas nyob rau ntawm lub neej tiag qhia rau peb cov uas nim no ua kwv ua tij los nej cov ua ntxhais ua nkauj ua muam qhia tias lub neej tiag tiag, txawv lub neej nyob rau saum movie na. Lub neej tiag tiag koj mus yuav txij yuav nkawm lawm mus muaj txij muaj nkawm lawm yeej meem tuav lub neej kom zoo os, yeej meem tuav lub neej kom zoo txoj kev sib nrauj sib tso txoj kev yuav rov qab los pib lub neej yuav los nrog koj niam koj txiv nyob tom vaj tom tsev qhov ntawd tsis yog qhov tseeb rau nej lawm na. Tham li no rau nej xwb hais txog ntawm qhov pas des nyob rau ntawm Ci thiab Meej nkawd lub neej ces peb yeej pom tseeb pom meej tias nkawd yeej sib nrauj sib tso tiag tiag lawm rau qhov tias Ci yeej los tham qhov tseeb qhov meej lawm na. Es muaj dab tsi no los peb mam rov qab update los yog tias peb mam rov qab sib ntsib dua tsoom saib tsoom mloog sawv daws, sawv daws nyob zoo.